Tripura hasing Tripura saroni bagi belain koktuma kaham. Abo ungka titi edisi hapang ni simin Sebok Tilang na nai Tongo. Bebagi nui ci char Sebok. A bisingo nui ci Sebok Tilang nai malkung calok nai roni. Aburni education qualification rung serung remrok nai 8 pass. Piaba STSC ni bisingo jesek panang teng kok borok jesek kepano mana nangnai a borok tumungno sebok manui mankangke boni dormai ngnai around 8,000 rupees per month. Piaba a borok ni bisi umur 18 ni simin chengi 35 years bisingo ngna nangnai. Borok ni tabuk lekharok nahari tongo. Piaba paithak jora 21st ni simin chengi 24th February jora ngnai. Te kaisa hingke data entry eba keranibo hunjago aro ke bebagui khorok tok lukurok naharjaknai. Phia aboni bagui a borok 12 pass nangnai tei kok borok jesi khebano mana nangnai tei boni bisi umur 18 ni simin 35 no ngna nangnai tei talbrum brum no bo dormai 10,000 khlaiui mannai tei borokni kagos eba lekharok joma narokjaknai 19 February 2022 ni simin chengui 2022 ni 25 February jora. Paithago hingke tekaisa post abo ungkha medical lab technician po hunjago. Aboni qualification ngna nangnai DMLT eba BMLT by certified ungjak ngna nangnai recognized medical college eba institute ni bisingo boni bisi umur hingke 18 ni simin chengui 40 jora. Phia boni bagui bo abono bo kok borok manjak ngna nangnai bo ungkha per month 17,500 khlaiui per month rwjaknai. Boni last date ungkha 19 February ni simin chengui 23rd February jora 2022 ni.